Севімлі халхам, яны ел әнді келі ата, вебу күнлерді әпіміз бұйылны қатырлаймыз. Бұтын дүния үчін бүсіне қиын олды. Чоғы әпілар көрдік, ама кенеде сабыр әтіп, үміт рейшан чілі яны елны пекледік. Бұтын қиынықларға бақмадан, біз бүсіне қырым ве қырым татар халқының тарихны адлы кітапны басып чығардық. Яны мирахлы дерслер кечердік. Бу буюк бір хуванч ве галебедер. Сайгылы достлар, яны сене хайырнен келсін. Тынчылық ве аманлық, сағылық селеметлік, чо хуванч кетірсін. Айры бір тілеклер хрым татар балачықларына. Сіз бізім келедегіміз. Яхшы оқыныз, яны білгелер алыныз. Оз туған тілімізні ве тарихымызны угреніз. Сізге келедегте халқымызның парлақ елдызларын олмаға тілейім. Яны ел әпімізге хайырлы олсын.